Hubert Duval ku e grandesa di bo amor. Señor, mi tin palabra pa gaba, ni describí e grandeza di bo infinito amor. Balaga e trono di bo Tata, tapando ku humanidad pa salba hende. Bistí den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di picá, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibí di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor, homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 cumpliendo tu promesa pa nos salva. Bo a muri pa nos haña bida eterno. Bo poder a reventá tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Un bon tardi na tur vidente y oyentenan di programa di Solucion TV, den cual programa Dialogo Universal. Awe tardi nos ta hopi contento un bia mas cu bo sintonia y cu por ta den e programa Dialogo Universal conduci pa bo humilde sirbidor Ato Artianga. Awe tardi nos, manera semper, nos tin un invitado special, cual ta un persona basta versa den e Santa Scritura, den cual ami cu Nele a dialoga masha hopi mes riba Santa Scritura, y casimente mi por bisa bo nos a dicidi di tuma e decision e un aña prome cu mi. Y despues di esun aña ami a sigui y awe mi ta hopi contento pa mi tin hunto cu mi den e programa Dialogo Universal un gran amigo, ruman, mi sa ki mi ke bisa pero su nomber ta Rignal Figueroa y mi ta laga e mes por presenta su mes na bosnan tambe awe tardi. Bon tardi na tur nos Vidente. Radiovidentenan. Un bon bini den e programa Dialogo Universal. Y awe tardi nos lo tin un programa importante papiando di e profecia, con e ta wordo haci door di e profetanan. Pero segun ora nan ta bay, nos lo bay disfruta di e programa awe tardi hunto cu nos. Hopi danki nos ruman Rignal cu bo por introduci bo. E videntenan i oyentenan, awe tardi nos a intitulá e tema djawe tardi, Profesia ta di gran importansia pa un pueblo. Manera nos videntenan por ta mir'el riba e pantaya. Awe tardi nos lo deliberá riba importansia di profesia. Kiko ta un profesia? Profesia ta un pronóstiko di un profeta, di akuerdo ku Promé Samuel nuebe, versíkulo nuebe ta bisa, Ántes na Israel, ora ku un hende tabata bai konsultá ku Dios, e tabata tin kustumber di bisa, Ban laga nos bai serka e miradó. Pasobra esun ku awor ta wòrdu yamá profeta, ántes tabata wòrdu yamá un miradó. Anto, nos tin di komprondé ku e profeta, videntenan, ta un persona ku ta haña su inspirashon direktamente for di Dios i e no ta papia nada di su mes. Ban wak e ku mi e ora ei den e buki di Segundo Pedro, kapítulo unu, versíkulo binti i bintiun. E ta bisa asina, Ma komprondé esaki, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende, ma hòmbernan santu. Akinan mi ke para ketu pa vidente i oyentenan komprondé ku hòmbernan santu ta nifiká personanan apartá pa un propósito spesial di Dios a papia, inspirá dor di spiritu santu. Anto e. Ku profesia nunka no ta un algu, un asuntu di interpretashon personal di ningun hende. Sinembargo, Beibel ta bisa algu den Mateo 11 versíkulo 13 kual sa wòrdu usa hopi. Ku lo mi puntra den e tempu aki tin profeta? Pasobra Mateo 11, 13 ta bisa, Pasobra tur e profetanan i e a profetisá te na Juan. Kon, ruman Rignal, nos tin di komprondé pasobra tin hopi personanan ta bisa ku no por tin profeta mas? Pasobra Beibel ta bisa ku e profetanan a profetisá te na Juan. Kiko ruman por interkambiá i dialogá pa nos videntenan por haña un bon idea i komprendementu kiko realmente Skritura ke bisa ku e profetanan te na Juan? Bon, kinan Hesus ta bisa pasobra tur e profetanan i lei a profetisá te na Juan. Kiko nan a profetisá? Si nos analisá bon kiko nan a profetisá, nan tur a profetisá pa yega na e binida di Kristu. Anto tur a profetisá pa yega e binida di Kristu òf e yegada di esun ku Mesias ku lo bini. Pasobra e Mesias ta nifiká esun ku lo bini pa salba humanidat. Den otro palabra tabata e Yu di Dios ku lo tin ku manifestá su mes na mundu. Anto tur a profetisá te einan i nan a yega tambe te na Juan. Ta tin profeta profetisá komo e Juan komo e último profeta despues di dje e Mesias mester yega. I tabata dicho hecho tambe ku ora Juan a yega, direktamente na e momento ku Juan a yega e Mesias a yega tambe. Ke mei nan a profetisá te einan pa e trabou di Kristu. Tercero, Rignal, e e e e teksto no ta bisa ku lo no tin profesia No, e no, ni profeta, ma. E no ta bisa asina, pasobra ku ora ora Juan tabata den prizòn, Juan a hasi Kristu e pregunta, a manda nan hasi Kristu, Bisa mi, abo ta esun ku lo bini òf nos lo spera un otro? Amen. Anto Kristu a bisa, Bai bisa Juan kiko boso a a mira, e siegunan ta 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 mira, e surdunan ta tende, e mudanan ta papia, morto. Ke men di Kristu a anto ora Juan su kurason ta bira alegre pasobra e sa ku tur esakinan E mes a e yega. Mesias mes a yega. Amen. Mi ta kòrda pafó di kamera nos a dialogá tambe. Sa ku e profesia ta un profesia di bieu, fe Genesis. Si, e ta e wak, si nos wak bon, pasobra Bijbel ta papia di hopi profesia, no? Bijbel no ta un buki ku ta papia di un profesia. Tin profesia di largo alkanse, profesia di korto alkanse. Ke men di si nos koe, laga nos koe e profesia di mas largo ku nos konosé den Bijbel. Ora nos koe e profesia mas largo ta e profesia di Genesis tres diesinku. Dikon e ta profesia di mas largu? Pasobra einanan e e mensahe ta bini na Adam, tantu na Adam i Eva, bisa nan ku lo bini unu ku lo kibra kabes di e kolebra. Amen. Anto esun ku lo kibra e kabes di kolebra, e kolebra tambe lo herid'é. Ke men di, ta un un mensahe kaminda tur dos ta wòrdu afektá. I ku a bin haña kumplimentu den Hesus. Hesus. Awor, e ta un un mensahe kaminda e ta bisa ku. Esun ku lo nase di muhé lo kibra e kabes di e kolebra, pero e kolebra lo herid'é na su hilchi. Pero ki ta pasa? Ora e mensahe a yega na Adam, tantu na Adam i Eva, nos tin ku komprondé ku ta un mensahe spiritual a yega na nan. Pero nan den e momentu ei tabata personanan den piká, nan no por komprondé e mensahe spiritual. Pasobra e kumplimentu ta hopi leu. Den si bo analisá Skritura bon den Génesis kuater, anto nos ta enkontrá ku den Génesis kuater e ta bisa lo siguiente, e ta bisa, I Adam a konosé su kasá Eva, i el a konsubí i el a haña un yu ku yama Kain, i el a bisa, Mi a atkerí un fabor na Jehová. Ke mende el a kere ku esaki ta e yu ku lo bai kibra e kabes di e kolebra. Tabata nèt kontrali. Tabata nèt kontrali. Tabata un yu ku lo bini sí, pero no e momentu ei. Esei nos por komprondé e ora ei bíblikamente ku e mente sekular òf e mente ku no ta mira kosnan spiritual no por interpretá kos spiritual tampoko. E kos spiritual, e mente spiritual si por interpretá tantu kos sekular ku kos spiritual, pero e mente ku no ta spiritual no por interpretá. Te manera di otro palabra, Adam no por a interpretá nunka e mensahe di Dios aki. Anto ta p'esei el a kere ku ta Kain ta bai heridá e kabes di e kolebra. Pero tabata un mensahe ku a bin sosodé despues di 4000 aña, pa despues di e na e morto di Kristu, kaminda el a kibra e kabes di e kolebra, pero e kolebra tambe a herid'é. Amen. Loke mi ke bisa ku nan tambe, ruman Rignald, ta ku eigenlijk dikon nan ta bisa ku e profetanan ta te na Juan. Si bo ripará bon, Hesus ta bisa tambe desde muhé. No a nanse un mas grandi ku Juan. Ta bèrdat. Dikon? Pasobra Juan tabata nèt esun ku mester a drecha e kaminda pa e yega. Sí, pasobra Juan a prediká e, si nos ripará bon, tur tur e poder di Dios ta un poder di evangelio. Amèn. Anto, semper for di momentu piká a drenta mundu, Dios a duna evangelio na tur. E mensahe ku Adam a haña ta un evangelio. Anto e ta tin ku kere e evangelio ei. E evangelio ku e ta tin ku kere ta ku un lo bini pa kibra kabes di e kolebra. Ke mende un lo duna nan e viktoria bèk. Anto tur a sigui haña e evangelio. Awor, ken a prediká? Ken a bisa Juan, ken a bisa Adam e mensahe ei? Esun ku a bisa Adam e mensahe ei ta Kristu mes, pero den su kondishon spiritual. Ke mende e promé predikador Tabata Cristo mes. O prome profeta. Profecia pasobra aki nanan Cristo ta an papia di su mes como si fuera e ta papiando di un otro. Ke men e ta papia di su mes cu e lo bini for di muhe, pero ta e mes ta papiando di su mes. Gloria na Dios. Ke men di. Pasobra e ta wòrdu sostené tambe den Promé Pedro un diesun. Sí, sí, E ta bisa ku te mes tabata den tur e profetanan. Si nos wak e teksto ei, nos por mira el. Sí, e ta un teksto ku masha importante mes, ku ta Promé Pedro. Laga nos mira el. E ta un teksto masha importante mes. Promé Pedro un diesun. E ta bisa lo siguiente, nos promé nos laga nos resa for di dies, ya nos ta komprondé. Mas òf di nuebe nos ta komprondé mas mihó. E ta bisa, Pasobra boso ta alkansá fin di boso fe, ku ta kua ta salbacion di boso alma. I entendé ke ta bisa na dies, I di e salbacion ei e profetanan ku a profetisá di e grasia ku lo bini den boso a solisitá i buska mashá, investigando ki ora i ki punto di tempu E spiritu di Cristo cu tabata den nan ta indica ora el a anuncia padilanti sufrimento di Cristo. Ke mente, e spiritu cu tabata profetisa Tabata e Spiritu di Kristu mes. Aleluya. Anto nan, apesar ku e tabata profetisá, nan tabata profetisá e palabra, e nan tabata investigá wak ki ora e Spiritu ei mes lo bini. Ke men di, ta Kristu den su naturalesa spiritual ta profetisando ki ora yegada. Nos tin ku komprondé. Nos ta bai mira e ora ei dikon ta importansia pa bai den Proverbio 29 versikulo 18. E ta bisa, e ta bisa kaminda no tin profesia, kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai. Ma felis ta esun ku ta warda lei. Akinan e ta bisa bon kla ku tin un importansia di profesia, pasobra si si no tin profesia ku ta haña su kumplimentu, hende ta laga frena bai. I mi ta kòrda Rignal ku bo a bisa mi tambe ku eigelijk henter e kos ta ku bo mester por por haña un kaminda di prueba e profesia tambe. Sí, wak, tur profesia tin e kaminda pa bo por prueba. Di otro un palabra, nos tin ku mantené nos mes na e liña bíbliko. Anto den e liña bíbliko ta si e profeta anunsiá algu anto e no kumpli, anto bo no tuma e palabra di e profeta ei na kuenta. Ke men di, tur profesia mester tin un kumplimentu. Amen. Pero tene kuenta tambe ku e profesia por kambia. Sí, pero, pero, pero danki Jehová ta bisa esei, pasobra Deuteronomio 13, 1 te 3 ta bisa, si e profeta trese un profesia mes, aunke ke kumpli, pero e bisa u ban trae otro dios, no bai No su bai. tras. Sí, ta mesun ku manera mi ta bisa, e Manera profesia. ta bisa hoy tin, tin, tin dichonan sekular i tin, tin, tin profesianan spiritual. Sí, tin, tin, tin profesia di korto alkanse tambe largo alkanse. Amen. Pero echo ta, si Ban koe un ehèmpel, si nos koe un ehèmpel klásiko, Dios a duna un mensahe pa un profeta anunsiá un mensahe ku ta Jonas, e ta bis'é, Bai anto, bai prediká na Nínive, pasobra mi ta bai destruí. Te mende esei ta e mensahe ku Dios ta duna. Pero ora hendenan a bira for di nan mal kaminda, Dios tambe a bira for di su mal kaminda. Ke mende tin bia profesianan tin kondishon tambe. Tin profesia ku tin kondishon. Tin ku no tin. Inkambiabel. Ke men di un ehempel, un profesia inkambiabel ta ku Kristu mester muri. Amen. Anto hende no por stòp e. Ni diablo no por stòp e Anto trabou. nos ta ripará ora Pedro ta bisa, Señor, Dios lo libra bo di esei. Anto Kristu ta bis'el, Bai fo'i mi, Satanas, pasobra bo no ta pensa loke ta di Dios, Sino sino loke loke ta ta di. hende. Cambia e profecia. Anto, den mesun scritura bo ta encontra cu Herodes ta bisa, Boso no sabi nada, boso ta necesario cu e homber ei muri pa trece henter unidad den e bista cristian. Ke men di, Aleluya! Profeta. Ta mará na e kondishon ku ami ku abo ta kere. Dios ta Dios. Dios no ta mará na organisashon, Dios no ta mará na koló, rasa, tribu, lenga. Si Dios tin ku usa un mucha e ta usa, si tin ku usa un ansiano e ta usa, si tin ku usa un pagano e ta Dios. Anto ora Dios su mishon tin ku tuma lugá, nos por mira ehèmpel bíbliko mes ora e disipelnan a bisa e Hesus, Òf e fariseonan a bisa, Bisa bo disipelnan keda ketu. Anto Kristu ta bisa, No, si nan keda ketu, e piedranan mes ta grita. Pasobra dikon? E kos tin ku sosodé. Pasobra den Salmo e ta bisa bo ku nan tin ku grita, Hosana, bendishoná ta esun ku ta bini den nòmber di Señor. Ke men di, niun no por kambia ora kos di Dios tin ku sosodé. Mi ta kere videntenan ta ripará ku e interkambio di ami ku Rigdal aki no ta un interkambio di di awe no ta di añosnan nos a yega di intercambia riba Bijbel y te dia djawe nos ta haciele, anto mi ke bay tog caminda pa bisa pa sa cu iglesia muy especialmente Adventista cu nos ta parti di miembresia di dje ta kere den profecia pero e cabes dje iglesia. Iglesia ta kere ku ta Kristu Hesus. Dikon? Laga nos ban mir'el. Iglesia ta fundá riba Kristu Hesus komo kabes. Wak esei den Promé Korintian 11, versíkulo 3, Ma mi kier pa boso komprondé ku Kristu ta e kabes. di tur hòmber, i hòmber ta kabes i Dios di Kristu. Esposanan, sea sumiso, esaki ta Efesio sinku 22. Meskos, sea sumiso na boso esposonan manera na Señor, pasobra e esposo ta kabes. Meskos ku Kristu tambe ta kabes di iglesia, ma e mes di e kurpa. Ke men ku Kristu papiando den e profetanan spiritualmente, dunando nan instrukshon, pero ora e bini na karni, tòg e ta bira kabes di e iglesia ku e a funda. Korekto. Ya, anto comprende cu Bijbel ta papia di spiritu di profecia. Ta p'esei wak, nos tin cu mira un cos, prome nos sigui riba e parti di spiritu di profecia, nos tin cu mira un cos, cu Cristo ta cabes di iglesia, den e ta un estado di herarchia e ta. Amen. Bo no por kit'é. E iglesia tin cu somete na Cristo. Si e iglesia no somete na Cristo, bo ta crea apostasia. Berdad. Te mende kada bes. Nan kon grandi ke religion ta ku su sentriko. E iglesia mester somete na Cristo sino ta bira apostasia. Mesun kos ta p'esei e ta papia Pablo ta bisa esaki ta un misterio. Mi ta papia esaki tambe entre homber i muhe. Pero no ke esei ta nifiká. Esei ta nifiká laga nos bisa ku hòmber ta manda riba muhé. No. Ta un estado di herarkia universal e ta. Pasobra Beibel ta bisa bo kla ku e iglesia ta el a wòrdu e ta parti di Kristu, el a wòrdu saká for di Kristu. Anto e muhé tambe a wòrdu saká for di e hòmber. Si bo kibra e kabes bisa ku Kristu no ta e kabes di e iglesia, kada be ku Israel a kibra e kabes, el a krea apostasia. Ta bai den apostasia. Anto ta p'esei e ta bisa bo semper ku ta Kristu ta e kabes i e ta Salbador di e kurpa tambe. Anto e iglesia ora ei tin ku someté bèk den su totalidat na Kristu. Sí. Nos vidente nos ta tendiendo kon nos ta interkambiá e importansia ku Kristu mester ta e sentro tambe di nos kerementu. Di nos hogar, pasobra te so por salba, apesar ku nos por ta afiliá na un organisashon. Anto den e kaso aki, nos ta afiliá na e Iglesia Adventista di Shete Dia, keriendo a krea e. Den e di shete dia el a deskansá, el a santifiká i bendishoná e dia. Anto, pero nos ta kere tambe, òf e iglesia ta kere, ku tin spiritu di profesianan. Pero nos mester wak ken ta outor di e spiritu di profesia. Bon ya, Bijbel ta bisa bo den den si bo mira e ta un palabra ku el a wòrdu menshoná diferente kaminda sin profesia e puebel ta bai, esun ku ta e outor di e esun ku ta e spiritu di e profesia ta Kristu mes. Amen. Laga nos lese pa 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 nan por mira el ariba e pantaya di akuerdo ku Revelashon diesnuebe versikulo dies, I mi a tira mi kurpa abou, esta Juan, na su pia pa ador'é. Ora un angel a bishit'é i el a bisa mi, No hasi esei! Mi ta un ko-sirbidor di bo i di bo rumannan, kendenan tin testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta spiritu di profesia. Nos ta nos ta konfirmá loke bo a bisa awor ei den un sita di spiritu di profesia ku ta e buki Patriak, Patriarka i Profeta. Página 382 e ta bisa, Tabata e bos di Cristo cu a papia den antigüedad na den e Testament Bieu, pasobra e testimonio di Jesus e spiritu di profecia. Amen. Ke men di ora e ta papia di spiritu di profecia, e ta riferi na Cristo mes. Aleluya. E no ta riferi na niun buki, e no ta riferi na niun persona, sino e ta riferi na Cristo mes. Ke men di tur loke e profeta of e voorzegger ta bisa of e hende cu ta papia ta bisa, E tin ku bis'é di akuerdo ku loke Skritura ta bisa. Ta p'esei echo ta importante ta, si un hende papia fuera di Skritura, mi por rechasá e mensahe, e por ta ken ke ta. Juist. Anto ta p'esei mi tin, ta p'esei Kristu a bisa, ta eksaminá e doktrina, evaluá ku ta di Dios mi ta papia òf ta di mi mes. Amen. Ke men si nos wak den Juan Cristo bisa e e e fariseonan, Boso, bo tine? Si, e ta den Juan shete, anto e versíkulo ta. Versíkulo diesseis, kaminda Hesus ta bisa, Hesus a rospondé nan, Mi doktrina no ta di mi, no ta di mi, ma di esun ku a manda mi. I tur ku ke hasi su boluntat, esei lo komprondé tokante e doktrina aki, ku ta di mi, ku ta di Dios, òf ku ta di mi mes mi ta papia. Ke men di, Amen. Kua, kua, kua ta ta? Juan? Juan shete, diesseis ku diesshete. Oke. Ke men di, echo ta ku un hende, doktrina ta un siñansa. Amen. Anto tur siñansa nos tin derecho di evalu'é. Wak si ta di Dios of ta di no. Asta nos por a evaluá asta e Cristo mes, wak si ta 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 Yu di Dios e ta of ta ken e ta. Ta ken e ta. Ke men di nos tin anto esei ta e manera korekto ku bo por a investigá, analisá tur e profetanan wak ku ta mensahe aki ta di Dios of e mensahe no ta di Dios. Ta p'esei ta bisa si e profeta anunsiá un mensahe anto e no kumpli, anto e koe no ta di Dios. Amen. Te men esei ta e manera pa nos I evaluá. asta si e kumpli, pero ke bisa bo adorá otro Dios Dios no tampoko. no ta bai, pasobra e no mag di bai kontra di e lei i e testimonio. Amèn. E ora akinan, ruman Rignal, lo mi ke lesa Revelashon bintidos shete. E ta bisa, I mira, mi ta bin pronto. Esaki ta Hesus ta bisa. Esun ku ta warda e palabranan di e profesia di e buki aki. Manera bo a bisa, ke men ku tur loke ku nos tin di evaluá, sa ku e profesia ta di Dios si òf no, sa ku loke kende ta bisa ta di akuerdo ku Dios si òf no, ta manera Hesus ta bisa, Mi ta bin pronto, warda e palabranan di e profesia aki. Ke men E koi no ta den hende. Si nos wak un teksto den Hudas, kaminda ta bisa, Hudas, versíkulo dieskuater, ta bisa, Di esakinan Enok tambe, e di shete despues di Adam, a profetisá. Figurado, Enok, e di shete. Shete despues di Adam, a profetisá, bisando, Ata e Señor ta bini ku su kantidat di mil santunan. Ke men di Enok a profetisá kaba e binida di e Señor, pero no den estado ku e ta bini na di su estado na final di e huisio. Ke men di einan bo ta mira ku Dios no ta mara den un òf Skritura no ta mara den un sistema. Dios ta usa e hendenan, nan ta spreid su palabra na diferente manera, pero ora nos mira e palabra no ta kontradisí tòg, e ta kuadra ku e siñansa bíbliko. Pasobra manera ta bisa den Revelashon, Mira, mi ta bini pronto. Ke men di e ta bini ku ke men di ya Enok a profetisá kaba ku un dia lo bini un huisio di binida di Señor. Amen. Anto kaminda e dia ei di promé Di bia. di promé bia ainda. Ke men di Enok a profetisá promé ku deluvio mes el a profetisá. Ke men di einan bo ta mira ku tin hopi mensahenan ku tin bia ta parse skondí pero Dios tin kontròl di e situashon. Mi ke bai den algu ki nan ta ruman Rignal, ku si e miembronan por profetisá i splika profesia den e tempu ku nos ta biba aki i dikon òf kon Beibel ta deskribié. Laat mi les'é, anto nos ta interkambiá riba dje. Den e buki di Promé Timoteo kuater dieskuater, e ta bisa, No neglishá e don spiritual ku tin den bo. Ke men di hopi be e Dje tin be e no sa tanten ke no komuniká ku bon ku Dios, ku a wòrdu duná na bo pa medio di kiko? E palabra di profesia mes. Ora ku e ansianonan a pone man riba bo. Akinan Pablo papiando ku Timoteo. Sin embargo, den Promé Korintios dieskuater unu, Pablo ta bisa, Aspirá na amor i anhelá na donnan spiritual, ma spesialmente pa boso por Profetisá. profetisá. Ke men di, Ruman Rignal, bo ta mira ku profetisá ta asina baloroso den Skritura? Manera nos a kuminsá bis'é di e profesia di mas largu fe ora hende a peka. Anto e ora hende ta biba ku un speransa. Ora e kos sosodé pió, e ta bisa, Hey, e kos aki ta di bèrdat ta di Dios. Anto e ora ei nos ta sigui lesa na na Promé Korintian. 14, 2. Ta p'esei, ta p'esei e ta bisa e momento ku e predikador òf e orador profetisá, anto e ta bisa si e no splika e loke el a profetisá tambe, ta un otro un kos. Ke men di, bo tin ku, si bo a profetisá, i den pasado nos ku un ehèmpel bíbliko, ta tin bia ta tin profetanan ku a profetisá sin haña, sin a splika e profesia, ku e kaso di Daniel ta tin hopi kos ku el a profetisá ku e no a splika. Pasobra e mes no por a kaba komprondé. Pero tur mensahe ku ta bini di Dios basá di el di un profeta òf un profetesiador, e mester por haña un splikashon òf un sostenementu bíbliko. Si e no por haña un sostenementu bíbliko, mi mi no por asept'é direktamente komo e palabra. Ta p'esei bo no por bisa, laga nos bisa, bo sa tal hende a bisa tal kos. Bo tin ku analis'é, anto e no ta nada malu ku bo por bisa hende, okey, por ta unda el a bis'é òf kiko el a skibi pa mi por evaluá pa mi mes. Nos tin derecho di evaluá pa nos mes, nos tin derecho di razoná pa nos mes. Si no, bo ta pone bo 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 eskoho di bo boluntat den man di otro, anto no ta korekto. Awor riba riba e pantaya nos ta mira Deuteronomio 13 versikulo 2, anto bo ta mira Benny Hinn, pastornan ku ta papia hopi, ku nan ta profetisá, ku nan ta kura hende, siñalnan di milager ku e ta papia ta sosodé, bisa bo laga no sigui otro diosnan, ke men ku bo no konosé. I laga nos sirbi nan. Ke men bo ta mira ku loke ku e profetanan òf yamando nan mes pastor, profeta, e ta bisa bo pa bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei, ni di e soñadó ei, pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba, pa haña sa si boso stima Señor boso Dios ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Awor, Bo sa kuantu hende ruman Rignal ta bai trei tur e kon aki? Nunka mi bida abo por bisa tambe pasobra bo ta un gran lesadó i i konosedor di e palabra. E loke ku bo ta mira hendenan aki ta hasi riba e pantaya ei. Bo a mira Hesus hasi e koi nunka? Mi ta kere nos tin wak tres punto di un un profeta. Un ta un e parti di dje promé ta su enseñansa. E enseñansa nunka mag sali for di e boluntat di Dios. E di dos ta e predikashon, ke men di kiko e ta prediká, i e di tres ta e milager. Anto Kristu a praktiká den tur tres ku outoridat. Anto tin hende ta duna un gran enseñansa, pero nan no ta un hasidó di milager. I tin hende ta un gran predikador, pero e no ta un gran instruktor. Pero Kristu a demostrá tur tres huntu. El a demostrá, el por a, e tabata un bon enseña, un hende ku tabata siña hendenan, e tabata un bon predikador, hopi alma a yega na Kristu, i el a hasi hopi milager. Pero nunka Kristu a laga nos bisa a show up milager. No, semper Kristu a mustra e milager ta pa halsa Dios i ta pa salbashon. Amen. Ta p'esei eigenlijk e promé Korintian ku nos a resa 14 un e ta bisa, Aspirá na amor, anhelá na donnan spiritual, spesialmente pa boso por profetisá. Dikon? Versíkulo 2 ta bisa, Pasobra esun ku ta papia den lenga, den idioma, no ta papia ku hende, sino ku Dios. Pasobra ningun hende no ta komprondé, ma den spiritu e ta papia misterionan. Ma esun ku ta profetisá ta papia ku hende pa edifikashon i konsuelo. Esun ku ta papia den lenga ta edifiká su mes, ma esun ku ta profetisá ta edifiká iglesia. Awe tardi aki den e programa Dialogo Universal aki nos ta purba na duna splicacion y manera bo a bisa hoy e ta riba e pantaya Prome Tesalonicenses 5, 20 no desprecia profecia anto 21 ta bisa samina tur cos tene duro na loke ta bon. I no paga Spiritu Santu. No, bo bo pakete. Pakete no strobe di hasi. Ma e ta un pakete, Rinaldo. E ta un pakete. Wak, nos mira bon ku Moises a testifiká di Kristu, pasobra el a bisa, ora e pueblo a bisa, Moises no laga e bos papia mas ku nos. Anto tabata Kristu mes ku a duna nan, e tabata e legislador, e outor di e lei. Anto Moises a bisa nan, Dios lo manda un profeta meskos ku ami, na dje boso mester skucha. Ke mende, ora e Kristu a nanse den e mundu aki, el a nanse komo un profeta. Amen. Manera nan ta nan ta bisa Biblia e profeta di mas grandi, bèrdat e ta e profeta di mas grandi. E siendo e ta yu di Dios, el a aktua i el a el a funshoná komo un profeta. E no tabata ta riba tera komo saserdote, pasobra si e tabata saserdote, su funshon di saserdote no ta tin niun balor. Pasobra su funshon di saserdote ta den shelu i no riba tera. Amen. Ta p'esei no a bin dje linahe tampoco dje saserdote. Saserdosia. Anto ta p'esei nos tin ku mira diferente etapa ku Kristu a funshoná den dje. Su promé etapa ora el a nanse riba e tera aki, e tabata e profeta ku ta anunsiá e palabra di Dios, e ta sana, e ta kura i e ta prediká. Amen. Anto. Pues nos ta. Mi ta kere bosan por a sinti si e e kon mi ta bisa e nivel di interkambio entre ami ku Rignal kende nos manera mi a kuminsá bisa di añasnan ta interkambiá palabra di Dios pero na e momentonan aki nos ta bai den un pousa anto despues dje pousa nos lo bini na un profesia ku Iglesia Adventista Casimente mi por bisa ta Iglesia Adventista so ta splica e profecia aki corectamente. Pero ora nos bini bek mi ta bay mustra bo biblicamente pa bo por comprende kico nos ta papia awe tardi di profecia y tambe di profeta. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1:18. Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Tante kambio, promé ku ta lat, problema ku plenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña traha komo kòki den hospital. Yama nos na seis seis ocho diestres 56 òf sinku bintitres 88 34. September special? No no no, super spesial! Hasi bo bestelling Kuater siman largu pa solamente dies florin pa dia i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis seis ocho 13 56 òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bèk den e programa Diálogo Universal i nos ta hopi kontentu, ami muy espesialmente ku mi interkambio awe tardi. Ta ku un persona ku ta hopi tempu nos tin ta dialogá huntu den Skritura Santu. Pero manera mi a bisa ku nos ta afiliá na e Iglesia Adventista di Shete Dia i awor aki nos ta bai drenta den un parti di splikashon di profesia ku Iglesia Adventista a funda mas o ménos. For di dje, for di un profesia. Ta p'esei mi ke pa nos por bai den e buki di Daniel, kapítulo ocho, versíkulo 13 i tambe versíkulo 14. E ta bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? El a bisa mi, 2300 anochi i meinta, i e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Ora Daniel a haña e vishon akí, outomátikamente e no a komprondé nada di loke a wòrdu bisá na dje. Anto e mester a haña un splikashon for di shelu mes, for di un angel, meskos ku e angel a bis'el esei mester a bolbe bin bèk pa dun'el e splikashon di loke ku el a bis'é den Daniel ocho, 13 i 14. Nan di. Bo ta mira ku den Daniel nuebe, versíkulo unu te tres, bo ta mira ku Daniel a bai den orashon pa e por komprondé i el a bai wak asta den buki di Jeremias. Kemen bo ta mira ku komo profeta e ta someté na otro profeta. Esei, Promé Korintionan 14, 32 ta bisa, Semper bai un profeta lo profetisá, bai wak e profetanan promé kuné ku loke ke ta profetisá ta kuadra. Anto esei Daniel a bai hasi. Sin embargo, den Daniel nuebe, versíkulo 24, e angel ta bis'é, ta bini bèk i bis'é, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo siudat santu, esta Jerusalèm, pa terminá transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat i pa trese hustisia eterno, pa. I pa ungi e lugá santísimo. Wak, den e versíkulo ta masha hopi kos e e e angel ta bisa Daniel un tras di otro pa e por komprondé. Sinembargo, na versíkulo 25 di Daniel 9. E ta bisa, Sabi anto i komprondé ku for di e momentu ku òrdu a wòrdu duná pa Jerusalèm te na Mesías, e lo tin shete siman i 62. Mi ke para ketu ki nan pa duna algun splikashon na e videntenan. E. Pa rekonstruí Jerusalèm tabata na aña 457. Ante ta bisa shete siman promé kual ta e kuarenta ku mester a tuma pa rekonstruí Jerusalèm. Despues ta bisa 62 siman. Pero ta keda e ora ei nos ta yega na 69 siman. Nos ta keda un siman habrí. Den esun siman habrí ei, si nos wak riba e pantaya, nos ta mira ku na aña 27 aña Domini ta kaminda Kristu a kuminsá su ministerio. Di akuerdo ku Lukas 3, versíkulo, e ta bisa ku Hesus tabata tin mas òf ménos 30. aña i mei. Pasobra si bo mira aña 27 kaminda su ministerio, e ta tuma tres aña i mei den su ministerio riba tera. I na aña 31 años Domini, Hesus ta wòrdu krusifiká riba na Kalvario. Ke men ku 33 ku 29 mei ta nèt 33 aña di su eksistensia, di su edat. Pero ta na aña 31 años Domini di kuminsamentu di nos. Ta bon pa nos por komprondé ku e sun simai a komplementá e 490 aña ku ta wòrdu kitá fe 457 ta wòrdu kitá fe dje, bo ta bolbe yega na 33. Bo sa ku Dios Rignald su profesianan ta asina e manera pa bisa tin profesia kondishonal pero tin profesia ku mester kumpli niun hende no por kambi'é. Dus loke Dios a mustra Daniel el a kumpli manera Dios a bisa pa Jesucristo por a muri na añ 31 i pa komplementá e 490 añ el a yega añ 34 kaminda ta piedra Esteban ante ora i tur e evangelio mester a bai verspreid rònt parti di mundu i danki na esei ku awe Ku bo tambe por ta parti di Cristo su iglesia. Mi no sa ku bo ke komentá algu riba dje i duna dos tres splikashon mas. Mi ta kere e profesia aki ta un profesia, laga nos yam'é un profesia klásiko, pero ta un profesia riba su mes, e ta profundo i semper e ta importante pa nos por studi'el. Amen. Anto pa bo por yega, tin bia tiende por pensa kon bo ta yega na ekis fechanan. Anto ora bo tin ku mantené bo mes tambe riba dos kos, bo tin ku mantené riba e konteo bíbliko, anto bo tin ku mantené bo mes riba e konteo di historia. Anto tur ta prueba e mes un kos aki. Ke men di, tantu e konteo bíbliko ku e konteo di historia, tur ta prueba mes kos. Kon nan ta prueb'é? Si nos wak historia, historia ta konta eksaktamente e periodo ku Babilonia goberná mundu, di mas o menos di seis sero seis pa 538. Anto, despues di e gobernamentu di Babilonia, ku tambe tin un profundidat di estudio riba dje, ku bo mira nos papia awe, unda ta Babilonia? Si nos wak historia, nos ta enkontrá ku sur di Irak ta kaminda e siudat Babilonia a wòrdu edifiká. E siudat kaminda Nabucodonosor, tata di Nabucodonosor, tabata manda, i despues Nabucodonosor i e generashon di Nabucodonosor a sigui. Anto, si nos weta riba, si nos a papia un ratu riba profesia i Sí, pero ora profeta. el a wòrdu destruí, mi ke pa bo Sí, bisa. ora nos kue riba e parti profesia i profeta, e profeta Isaías a profetisá ku Babilonia ta kai ende nan no kier a kere. Jeremías tambe. Sí, e nan no kier a kere. Anto ora el a bisa tambe ku Babilonia lo bira un ruina despues di su kaida, hende no kier a kere. Pero awe nos por mira ku Babilonia ta un ruina, pasobra nos sur Irak ta un ruina. E Si mi ta kere e videntenan mester sa ku nan Daniel den Isaías Sí, 3. sí, ke men di sur di Irak ta un ruina, anto I nunka mas e no a wòrdu wòrdu edifiká. Bo ta kòrda Saddam Hussein kera kera. El a edifik'é, pero Beibel ta bisa maldishon di esun ku bai pa edifik'é. Ke men di, nos tin ku tene kuenta ku tin sierto kosnan ku historia ta prueba nan. Amen. Anto Babilonia bèrdat a goberná mas o ménos entre ménos ku 70 aña, ku ta mas o ménos un 68 aña. Pero despues di dje a bini e Medo-Persianan, ku ta dos nashon, Medo i Persia, un parti mas fuerte ku otro, pero ken ta e Medo-Persianan? E Medo-Persianan ta e Iraninan. Awe, si. Awe ta e Iraninan pasobra ta nan a goberná despues di Irak, nan bai Babilonianan. Anto den e periodo di e e Medo-Persianan òf e periodo ku nan tabata goberná. e mensahe a bini na na Daniel, bisando e, apesar ku e tabata na Babilonia, e mensahe a bini bis'el ku lo yega momento ku e Mesias lo bini den e tempu aki, anto e Mesias lo muri. Anto el a bisa Daniel, Sabe anto ku desde e órden pa restourá i edifiká Jerusalèm. Tene Mesias. Tene Mesias. Ke men di, awor ora nos analisá e órden pa restourá, si nos ta studia Beibel basá riba profesia, nos ta enkontrá ku bèrdat a bini tres órden pa restourá. A bini esun di Siro na aña 536, despues a bini esun di Dario, Dario na aña 520, anto despues a bini esun di Artaherhes na aña 457. Pero si mi konta tur e reinan ku a goberná for di for di laga nos bisa di Medio Persia, for di Dario di Media, despues bo tin Siro, despues bo tin Cambisis, Esmerdis, Dario di Persia, despues bo tin Asuero ta bira e di shete, bo ta bin haña Artaherhes, bo ta bin haña na den e tempu di Artaherhes basá riba Ester, Ester, bo ta enkontrá ku ta den e tempu ei eksaktamente e shete aña despues di e reinado di dje a bini e dekreto di 457 pa restaurá. I e a manda nan tur tambe bai Bai e ora i ora di pa akuerdo di restaurá. e lei di Siro i di I di Dario Dario. pa kuminsá Amèn. redifiká. Anto einan e riba e dekreto ei, si nos ke yega na e fecha korekto, einan ta e start pa yega na e fecha salida di e órden pa restaurá, redifiká Ok, Jerusalèm. wante Ora i keme nos a papia awor aki di loke iglesia ta kere firmemente ku e Mesias a wòrdu kòrtá, anto ne e e e añanan tambe i na serada na e. Pasobra si bo mira, bo mira bon desde e órden pa restourá, nan a dura, profesia ta bisa, 49 aña, ku ta shete siman. pa nan por retifiká. Pero, kon nos por papia bèk bíbliko ora Kristu ta te? Kristu a bisa ku e ta destruí e tèmpel. Nan di, Bo no por destruí un tèmpel ku nos a 46 aña nos a traha. Te manda e ta kuadra ku e restourashon a dura mas di 40 aña pa restourá. Anto e ta bisa, Des. Bo ta para ku ta 46 aña paso ta tin un tres aña di periodo Ku nan no ta kaminda nan no si keda ta bai tampoco. Migu Migu, juist. por Nan ta tin trae. e problema ku e samaritanonan ta stroba Amen. nan. Anto despues bo ta yega e ora e ta bisa, despues di dje bo ta alkansa e Mesias, pasobra e ta wòrdu ungí e Santu di e santunan. Anto ungishon a tuma lugá na aña 27 basá riba e konteo di historia. Amen. Pero si bo kontere en realidat riba e e boutismo di e aña di Kristu, ta na 30 aña mas o menos el a kuminsá su ministerio, Juist, juist. pasobra nos tur ta na altura ku el a muri ku mas o menos 33 aña. Dus e ora ei nos ta bai na e na e parti 27 di Daniel, anto despues ku nos bai na e parti final ku ta loke Iglesia Adventista a lanta òf bira iglesia a traves di dje. E ta bisa na bintishe, na na nuebe 27 di Daniel, e lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman. Anto es un siman ku nos a papia di dje. Ma meimei di e siman lo e pone un fin na sakrifisio. Esei ta su sakrifisio ku nos a splika. Te men eigenlijk nos ta laga Beibel papia tur kos. E ta bisa. Despues di einan lo bin desolashon te na un destrukshon kompleto ku ta wòrdu dekretá. Nos ta kòrda ku despues ku Hesus a bai, el a el a profetisá ku Jerusalèm lo wòrdu destruí tambe. Anto esei a bin tambe despues. Sinembargo, mi ke bai tòg na e profesia mas largu. No esun ku nos a bisa di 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 2300 Ah, ok, esei ta, dianan. ya, esei ta den Ke bo Daniel. bai sigur di esei? Daniel Te ocho men nos ta 34. mira ku loke ku e angel a splika i a bin duna un detayes despues na dje ta algu ku ta den e profesia di 2300 Dianan ku ta 2300 añanan. Sí, pasobra e mensahe ta bini ku Daniel, e ta bisa Daniel ku esaki no ta kon, bo no mester preokupá kuné. Ok. E men di, anto, ora bo mir'é ta e mes un liña basá riba e 2300 ku ta bai kuadra desde e órden pa restourá. Pasobra Daniel tabata preokupá mas tantu pa e mensahe di 2300 dia. Pero despues Dios ta bis'é, Esei no preokupá ku esei, esei ta pa hopi Esei ta pa dianan. hopi tempu. Pero awor mi ta duna bo e mensahe, 70 seman ta determiná riba bo Riba pueblo. bo. Esaki ta mas importante pasobra esei tabata un mensahe pa e pueblo mester a komprondé ku tin un lapso di tempu pa nan. Amen. Anto den e lapso di tempu aki ta e lapso di tempu tambe ku nan mester rekonosé e Mesias. Juist. Anto den e kaso ei nan no a prepará pa aseptá Kristu tampoko. Ta pasobra Kristu a bini nan no por a asept'é pasobra nan no a prepará. Pues mi ta hopi kontentu Rignal ku bo ta bisa ku nos na e pueblo no a prepará. Awe tambe vidente, abo mester prepará bo mes pa bo tin Cristo den bo hogar, pa bo tin Cristo den bo bida. E Iglesia Adventista a nanse den e profesia di 2300 yega na 1844, kual nan tabata spera binida di Jesus. Pero e iglesia mes a haña su fundeshi komo iglesia na 1863. Anto e iglesia semper a keda un iglesia ku ta kere den profesianan bíbliko. Ta p'esei hopi be hende ta bisa e iglesia su fundeshi no ta Kristu. Pero awe tardi mi a laga bo mira si ku e fundeshi dje iglesia adventista ta Kristu na kabes komo fundador di e iglesia, pero solamente e iglesia a a nanse a traves di un profesia. Anto esaki ta nos preparashon pa Hesus su segundo binida. Nos ke pa bo tambe por prepará, manera ruman Rignal a bisa, ku e pueblo hudiu no a prepará pa risibí e Mesias. I Rignal, tristu ta ku te dia djawe nan ta pretendé ku e Mesias tin di bin. Sí, nan ta pretendé sigur ku nan tin ku spera un Mesias pasobra tur kos ta basá riba e un konsepto ku bo no por komprondé kos spiritual ku mente sekular. Anto, si e puebel di Israel mester a komprondé plan di Dios ta pa nan, i e mesun kos e tin ku nos tambe tin ku komprondé plan di Dios ta pa nos. Ke men di e puebel di Israel a verwagt ku Tur e plan di Dios ta un plan mesun kos ku e otro nashonnan. Pero Dios su plan no ta ta nunka ku e puebel di Israel ta un puebel meskos ku e otro nashonnan. Ta p'esei el a bisa nan, Mi ta krea un puebel pa boso ta bira un puebel speshal pa mi, ku no tin mester di arma, no tin mester di nada, pasobra boso poder ta den ami i no den e kosnan ei. Anto nos tambe tin ku mira ku e poder di kristianismo awe ta den e Palabra di Dios i e poder ta den Kristu Hesus. Aleluya! Anto, si nos no mira esei komo nos poder, nos ta buska otro poder. Anto, Israel tabata kier a buska otro poder, i nan a skohe un rei, nan ke ta ta meskos ku otro nashonnan, nan ke ta tin arma, keseinan ta esei ta e situashon ku nan ta den awe. Danki ku bo a splika eseinan, ruman Rignal. Awe tardi mi ta kere evidentenan por a komprondé bon ku nos ta sperando awor aki Hesus di bini den su segundo binida. Manera Enoc e di shete despues di Adam a profetisá, Mira pa bo tambe i bo hogar na sperando-e, pero bo tin di asept'é promé den bo bida pa e mes por purifiká bo, prepará bo, manera e ta bisa den e buki di Efesios 5, 26 te 28, ku e mes lo prepará su iglesia i e mes lo bini bin busk'el. Ojalá Ku bo san tur vidente ku a skucha e diálogo djawe tardi por ta prepará tambe pa bai biba kuné ora e manifestá. Lo mi no bai sin hasi un palabra di oracion serando awe tardi. O Tata Santu, danki p'e privilegio ku ami ku Rignal por a dialogá un bia mas awe tardi, muy especialmente riba profesia i profeta. Duna e videntenan ku a mira un bista pa nan por komprondé ku profesia ta wòrdu kumplí i sin profesia e pueblo ta desenfrená. Pero danki, o Señor, ku abo semper tabata tin profeta, ku abo a bisa bo no ta hasi nada sin revel'é na bo profetanan, bo sirbidornan. I awe tardi nos a mira un bia mas ku ta abo ta esun ku a instruí e profetanan pa skibi e Santu Skritura i ku nos por a dialogá awe tardi riba dje. Bendishoná e programa aki un manera i tur e videntenan. Kuida pa nan. Asina ku otro siman ku poder di Dios nos poder por ta den e programa un bia mas. Nos ta yama chao te otro siman ku poder di Dios. Diálogo Universal pa un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Ban p'e The most things that in our life, no matter how small it is, give, and it shall be given back unto you. Ni maske And kon tiki nos tin den bida, nos mester duna, anto lo wòrdu duná na nos tambe. the Bible said, Throw your bread upon the water, Beibel ta bisa, Tira bo pan riba awa, and after many days you shall find it. i despues di hopi dia lo bo hañ'é. I have a small testimony. Mi tin un testimonio chikí di We duna. were in the United States, Nos tabata na Merka, and my sister, she is a nurse, i mi ruman muhé e ta un zùster. and she takes care of the older people. E ta kuida hendenan ansiano. And there she met this Scottish lady from Scotland. El a tu, el a konosé un hende di Scotland. And you know, this lady, she had cancer. Anto e señora aki ta tin kanser. And while she was telling us the story, we, on our way to church, she said, You know, Debbie, this lady had cancer, but what I do, I always bring something small to encourage her. Anto e ruman a bisa, ora nan ta ta bayendo iglesia, e señora aki tin kanser, pero semper mi ke trese algu chikitu ora mi ta bai sega dje. And she always, um, the lady always feel happy about it. Anto e señora semper ta kontentu. And then she said, But Loretta, why you have to do this? Anto e ta bisa, Dikon bo tin ku hasi e kos aki? Loretta said, Because you know something, I love you. Anto Loretta a bisa, Pasobra mi stima bo. And while taking care of this lady, she had to leave the nursing home. Anto ora e ta kuida e señora aki e ta tin ku sali for di e kas di kuido. And her daughter take her from the nursing home and bring her home back. Anto su yu muhé a sak'é for di e kas di kuido anto el a hiba e kas. After she went home with her, Ora el a bai kas kuné. the lady was on her way to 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 death. E señora tabata na kaminda pa morto. So while we went to church Ora nos a bai on iglesia Sabbath, riba Sabat. we reach home. I nos a yega kas. There is a letter in the in the in the post box. Ta tin un karta den brievenbus. She take it out. El a sak'é. And she begin to read it. I el a kuminsá les'é. And she said, um, You couldn't imagine the story that I am explaining to you, you couldn't imagine what happened. Anto e ta bisa, E historia ku mi ta lesa, bo no por imaginá kiko a pasa. The lady had passed away. E señora a fayesé. And my dear brother, you know what happened? Anto mi rumannan, bo sa ke a pasa? Because of that small little gift that Loretta always give to this lady. Pa motibu di e regalo chikitu ku Loretta semper ta duna e señora. This lady was a lady, she she is rich. E señora aki ta ta riku. And she written a a testament, what you say, a will. El a skibi un testament. And she said, Loretta, I I left this money, I leave this money for you, $1,500 dollars. El a laga mil sinku shen dòler pa Loretta. You will receive it one year straight. Bo ta bai.